de nuestro amado y Salvador Jesucristo sea con todos ustedes en esta hora. Qué grato poder volver a reunirnos y compartir nuestro culto al Señor, nuestro culto de adoración y de exaltación a Él. Rogamos y le pedimos al Dios del cielo que pueda bendecir tu hogar, tu casa y tu familia. Soy el pastor Heriberto Calero Pagán, pastor de la Iglesia de Dios Pentecostal MI, que radica en el barrio Texas 1 del pueblo de Humacao. Nuestra iglesia radica en la carretera 908, kilómetro 4.8. Y estamos una iglesia para todos, una iglesia para que nos acompañes, una iglesia para que puedas presentar ante el Señor tu petición y tu necesidad, creyendo y confiando que Dios estará ahí para escucharte. En medio de este momento que esperamos que pronto, sí, muy pronto termine, confiamos que nos volveremos a reunirnos para adorar y exaltar al nombre del Señor como tú y yo sabemos hacerlo, levantando nuestras manos al Creador y agradeciendo por sus bondades, por sus piedades y sus muchas misericordias. En estos momentos me place dejar con ustedes a nuestra ministro de adoración, nuestra querida hermana Frances Ortiz, quien comparte una palabra de saludo y también continuará exaltando el nombre de nuestro Dios. Dios les bendiga a toda la congregación de Texas. De verdad que es una emoción estar aquí en la casa del Señor y sabemos que de verdad hay mucha gente deseosa de estar aquí en los atrios del Señor para adorar y glorificar su nombre. Y meditaba, ¿verdad?, que estamos confinados en un distanciamiento, no social, sino físico, un distanciamiento donde no podemos acercarnos los unos a los otros debido a toda esta situación que estamos viviendo. Pero yo meditaba en la palabra del Señor y Dios me dijo en estos días que en Él no hay distanciamiento. Dios está cerca. Dios está cerca, hay acercamiento en Él. En el hombre hacia Dios puede haber un distanciamiento, pero Él prometió estar cerca todos los días de nuestra vida. Y meditaba en este salmo que quisiera compartir con ustedes antes de comenzar el momento de adoración que tanto anhelamos, ¿verdad? El Salmo 34, versículos 18 al 10 y 19 dice: cercano está Jehová a los quebrantados de corazón y salva a los contritos de espíritu. Muchas son las aflicciones del justo, pero de todas ellas le librará Jehová. Cercano está Jehová. Y hay otro salmo que dice, que es el Salmo 145, desde el versículo 18 en adelante, dice: cercano está Jehová a todos los que le invocan, a todos los que le invocan de veras. Cumplirá el deseo de los que le temen, oirá a sí mismo el clamor de ellos y los salvará. Jehová guarda a todos los que le aman, mas destruirá a todos los impíos. La alabanza de Jehová proclamará mi boca, y todos bendigan su santo nombre, eternamente y para siempre. El Señor está cercano a nosotros, en Él no hay distanciamiento. Él nos prometió y nos dijo: he aquí, yo estoy con vosotros todos los días hasta el fin del mundo. He aquí, yo estoy en el presente todos los días hasta el fin del mundo. Él es fiel y le cantamos al Señor que Él es fiel. Me acompaña aquí a mi lado nuestro músico Mikey, que está también adorando al Señor junto con nosotros. Gracias, Señor. Aleluya. Es su forma de mirar, viendo todo
agradecemos a la hermana Frances por tan hermosa participación. Vamos a dar lectura en el Salmo 125. Dice, en el nombre del Padre, Hijo y Espíritu Santo, Dios: los que confían en Jehová son como el monte de Sión, que no se mueve, sino que permanece para siempre. Como Jerusalén tiene montes alrededor de ella, así Jehová está alrededor de su pueblo, desde ahora y para siempre. Porque no reposará la vara de la impiedad sobre la heredad de los justos, no sea que extiendan los justos su mano a la iniquidad. Haz bien, oh Jehová, a los buenos y a los que son rectos en su corazón, mas a los que se apartan tras sus perversidades, Jehová los llevará con los que hacen iniquidad. Paz sea sobre Israel. Alabado Padre Celestial. Padre, te rogamos por tu palabra, Dios, y agradecemos la palabra que hemos leído. Padre Santo, Padre bueno, que tu palabra siempre permanece para siempre. Palabra que llega a cada hogar, que llega a cada corazón, Dios mío. Hoy rogamos, Padre, que tu palabra siga permaneciendo, que siga llegando, que siga tocando corazón tras corazón. Y que siempre, Señor, toque el corazón de su pueblo y permanezca para siempre. Padre, gracias te damos por tu palabra. Ahora presentamos a nuestro pastor. Qué bueno, amados, nuevamente reunirnos y continuar exaltando al Señor. Muchas gracias a nuestro querido hermano Miguel Vázquez por presentarnos en esta hora para disertar el consejo de la palabra del Señor. Esperamos y confiamos que será de edificación a la vida de ustedes. Hoy quiero predicar en un texto que encontramos en el Salmo 37 y en el verso 7. La palabra del Señor dice así: en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Guarda silencio ante Jehová y espera en Él. Padre, bendice tu palabra y permite que la misma sea de gran bendición y edificación a la vida de todos y cada uno de los que nos ven y nos escuchan. Por Cristo Jesús. Amén. Amén. Hoy quiero compartir con ustedes bajo el tema el sonido del silencio. Y usted dirá, pero qué extraño, es que en ningún momento en medio del silencio puede haber algún sonido. Pero sí sabemos que en medio del silencio hay sonido. Por eso hoy quiero compartir contigo la experiencia que posiblemente hemos tenido en esta temporada que nos ha tocado vivir. El silencio de muchas cosas que se hacían y que hoy posiblemente han quedado en silencio. Muchas cosas que practicábamos y que provocaban ese bullicio, esa euforia, pero hoy simplemente nos tenemos que limitar a tal vez el silencio. En estos días, mientras he estado profundizando en la palabra y en esa relación y ese tiempo devocional con Dios, hago un ejercicio sumamente interesante, y es que me siento en el lugar de mi balcón y allí comienzo en medio de la mañana, que posiblemente todavía no ha comenzado con sus asuntos diversos, a tratar de identificar los sonidos que puede escuchar. Pero para eso me quedo sumamente en silencio, me quedo quieto y comienzo a decir el encendido de un motor de un vehículo, el cántico de un pájaro, el sonido de un niño llorando. Y así muchas veces he podido hacer una lista tratando de no repetir los ruidos o sonidos que escucho para ver cuántos puedo identificar. Hoy quiero compartir contigo la palabra que hace algunos años pude disertar desde este altar. Hoy la traigo porque creo que es pertinente lo que le he llamado el sonido del silencio. Y pareciese que el escritor sagrado nos llevase a entender esta gran verdad cuando en el Salmo 37 nos dice: guarda silencio ante Jehová y espera en Él. Nos preguntaríamos, ¿cómo sería un mundo en silencio?
ausente de ruidos, de alborotos o de gritos. Estoy seguro que sin lugar a equivocarme, haríamos algo para ser oídos, para ser escuchados o para ser atendidos. Lo cierto es que simplemente un decir sería un mundo sin comunicación, un mundo sin expresión. Tal vez estos días pudieran asemejarse a ese tiempo o espacio ausente de lo que ha sido el tradicional momento de la vida cotidiana del ser humano, acostándonos tal vez temprano, sin el ruido o los sonidos que acostumbrábamos usualmente a recibir de un lado o de otro, ante el cuadro de tener que estar en nuestras casas y evitar el estar en otro tipo de movimiento. Al expresarme de esta manera, el sonido del silencio, con mucho respeto y consideración lo hago a un sector que hemos visto su participación tan tremenda, y es a las personas sordas. Sabemos que las herramientas que se le han provisto ante las invenciones han contribuido a una vida de calidad y han logrado integrarse satisfactoriamente y disfrutando de todo lo que está a su alcance, al igual que los que pueden oír. Y como dije, ante las conferencias de diversos funcionarios, hemos visto a esa persona que en momentos dados le ayuda a hacer el lenguaje de señas para que esta gente, las personas sordas, con mucho respeto me dirijo a ellos, puedan estar informados de lo que ocurre a su alrededor y su entorno. Tal vez lo más que distingue a esta persona pudiéramos ser nosotros llegar a creer que su mundo es un mundo de silencio al no poder oír. Pero ¿acaso se disfruta simplemente por el sentido del oído? ¿O acaso estos mis amigos y hermanos, personas sordas, han desarrollado el también disfrutar de la vida, de la naturaleza, de las cosas hermosas que también Dios tiene para ellos? La respuesta que yo creo muy humildemente decir es que así es. También disfrutan el sonido del silencio. Cuando hablamos de silencio, se define que es el estado en el que no hay ruido o no se oye ninguna voz. El silencio es la ausencia de sonido o ruido, que puede ser durante un lapso pequeño o pausa, o durante tal vez un tiempo prolongado. Hay ciertos lugares donde se exige no emitir sonidos fuertes, como en centros de salud, tribunales, bibliotecas, para no obstruir la función de los servicios que allí se prestan. Si hay algún letrero o alguna persona que dice es silencio. El silencio permite tomar un tiempo de pausa para reflexionar respecto a las cosas y de esa forma tener una mejor perspectiva de los objetivos que se tienen y de cómo obtener lo que se quiere. ¿Quién en algún momento no ha sido señalado pidiéndole por favor haga silencio? Es ese silencio que contribuye al entendimiento, al poder escuchar, comprender, al poder entendernos. Creo que este momento que vivimos nos ha llevado a un tiempo de silencio. En medio de tanto bullicio y ruido, hemos podido escuchar. ¿Escuchar qué? Escuchar la voz de nuestros hijos, escuchar la voz de nuestras esposas o esposos, escuchar la voz de nuestra familia, porque posiblemente en medio del momento que vivíamos estábamos demasiado comprometidos y no les escuchábamos, porque no es lo mismo oír que escuchar. Es interesante que hay un tema, debo decir primeramente, del cantante cristiano Alex Campo, que lleva como tema el sonido del silencio. Me gustaría que lo buscaras en algún momento dado en tus redes y puedas escuchar esta hermosa melodía sacra, muy hermosa y muy inspiradora. De igual manera, hay una condición de salud que afecta a algunas personas que se conocen como tinnitus. El tinnitus tiene que ver con el oído interno, donde constantemente esta persona escucha como si fueran unos pequeños cantacitos, ruidos, aun cuando estos no existan en el exterior. He escuchado y he conocido personas que me han dicho, pastor, esto es una condición demasiadamente molestosa e incómoda.
el ruido en medio de aquello que se llama silencio. Lo produce esa área del oído del ser humano. Creo que muchas veces hablamos demasiado y escuchamos demasiado poco. Nos encontramos en una actitud constante de defensiva, sin escuchar, simplemente y llanamente con la actitud de responder. Hay personas que simplemente ejercen un ejercicio interesante, y es que están esperando que usted termine para contestarle, no escuchar, pero quieren responderle. Y muchas veces erróneamente con argumentos que no es lo que se trajo a colación en medio de la conversación. Hoy el escritor sagrado nos dice: guarda silencio ante Jehová y escúchale a Él. Hay ocasiones que el silencio es utilizado como un mecanismo de defensa ante una relación que se pide o se exige alguna explicación sobre algún aspecto en particular, y hay veces que eso no es favorable. La Biblia nos habla sobre el silencio y creo que deberíamos reevaluar nuestras actitudes en particular. Es interesante que Eclesiastés 3:7, dentro de lo que se conoce como los distintos tiempos, Eclesiastés, el autor sagrado, dice que hay tiempo de hablar, pero hay tiempo de callar, tiempo de silencio. Guardar silencio y saber cuándo hacerlo debe ser un arte, una virtud. Es tan importante callar que la misma palabra del Señor nos dice que hay un tiempo para callar. Creo que este momento que nos ha tocado vivir ha sido un tiempo para escuchar a Dios. El sonido del silencio, hoy quisiera referirme al escuchar la voz de Dios, al intimar con Dios en medio de ese llamado ausencia de ruidos y poder concentrarnos en lo que Dios quiere y tiene para decirnos. En muchas circunstancias de la vida nos corresponde escoger el callar o decir lo que pensamos. Sin embargo, la mayoría de las veces lo que queremos manifestar está inundado de nuestra propia opinión, quizás del enojo o el sentimiento que tengamos en el momento que nos lleva a decir lo indebido y causamos muchas veces heridas. Hay veces que el silencio se convierte en ese tiempo de espacio para mirarnos, para escucharnos a nosotros mismos, para ver en qué dirección vamos, para reevaluar el camino recorrido. Hay veces que el silencio nos lleva a entrar en ese área que yo lo he llamado en el Getsemaní de Dios, donde no hay nadie, solamente tú y Él, y allí derramar nuestra alma y decirle al Señor: Señor, este soy yo, así me siento, así me encuentro. Y es en ese silencio donde lo humano y lo divino tienen una relación íntima y estrecha con su Hacedor. Dios siempre quiere hablarte. Él anhela que lo escuches, pero en muchas ocasiones estás más ocupado quejándote o afanado por las situaciones que a diario te ha tocado vivir, que te olvidas de callar delante de Dios. ¿Por qué no callamos por un momento y escuchamos lo que Dios tiene que decirnos? Deja de quejarte, deja de hablar cosas de las que luego te arrepentirás. Simplemente calla, porque Dios quiere hablar a tu corazón. Y como tema de este mensaje, puedas entender el sonido del silencio. Estoy para culminar esta reflexión. Permíteme, por favor. Hagamos silencio para escuchar a Dios. Callar. Hoy Dios nos está invitando otra vez a que tengamos ese tiempo a solas con Él. Que vayas a ese lugar en donde nadie te moleste o en donde no hayan distracciones. Delante de la presencia del Señor puedes callar por un momento, por un tiempo, para escuchar y entender lo que Dios quiere hablar a tu corazón.
estoy seguro que Dios tiene mucho que decirnos y mucho que ministrarnos. Simplemente callemos, porque estoy seguro que Él tiene algo para ti y para mí en este día y en esta hora. El mucho hablar impide el poder oír. Por eso hoy, en esta disertación que he querido compartir contigo, en medio de este momento que nos ha tocado vivir y que tal vez habla de encierro, que tal vez habla de que estás aborrecido o aborrecida, míralo como un tiempo para escuchar el sonido del silencio y escuchar la voz de Dios. Hoy quiero orar por ti, que te encuentras afanado o afanada, turbado o turbada, confundido, creyendo que nada se puede hacer, creyendo que Dios se ha olvidado de ti. Pues hoy te digo, guarda silencio. Dios está trabajando en tu interior. Gracias, Señor. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza. Aleluya. Te adoro, Señor. Tú que guardas mi caminar, gobiernas sobre el viento y el mar, sostienes toda tu creación. Nada se compara a ti, mi Dios. Más grande que montañas que están frente a mí, tú eres grande, mucho más grande que gigantes que quieran destruir. Tú eres grande, mucho más grande. Sí, Señor. Por la eternidad tú eres fiel. Sobre toda prueba eres rey. Mi esperanza solo en ti pondré. Y nada se compara a tu poder. Más grande que montañas que están frente a mí, tú eres grande, mucho más grande que gigantes que quieran destruir. Tú eres grande, mucho más grande que montañas que están frente a mí. Tú eres grande, mucho más grande que gigantes que quieran destruir. Tú eres grande, mucho más grande. Quiero regalarte esta oración. Tú que has podido llamar o que sientes el deseo de alguna petición o tienes algo que te aqueja, quiero presentarte ante el Todopoderoso Dios. Padre, en esta hora oro y clamo a ti por estas vidas que nos han escuchado, que nos han visto, que han estado atentos a esta programación. Ruego y te pido, Dios, que tu gracia y tu favor sea con ellos, que puedan ellos entender el sonido del silencio, que no es otra cosa que poder escuchar la voz de Dios en el interior del corazón, donde tú hablas para que entendamos. Hoy, oh Dios, obra en aquel que está enfermo, triste, abatido, aquellos que han perdido sus seres queridos,
que se encuentran en medio de su dolor y tristeza, de su duelo, hazles compañía. Te lo pido en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. La gracia y la paz de nuestro amado y Salvador Jesucristo sea con todos ustedes. Gracias por acompañarnos y ha sido un servicio más de la Iglesia del Dios Pentecostal MI, de aquí del barrio Tejas 1, en el pueblo de Humacao. Y este es su pastor, Heriberto Calero Pagán. Dios le bendiga.